CM Page thazaang petu nulepa unau vialte hna nan dam cio lai tiah zumhnak ka ngei. CM Page cahmai in nan kut kan tlaih hna. Keimah ka min cu Nipa Hlawn Cio a si. Cu hlan vialte CM Page thazaang na kan pek i nan cungah kan lawm tete kha van chim hmasa ka duh i nihin i kan program cu Europe ah ummi Lai mino nih kan bochan ngaimi Van Nun Lian te miphun le nunphung kong he pehtlai in cauk ṭhaṭha a kan ṭial piaktu Van Nun Lian he biaruahnak kan nei hna lai i a cauk kong si ah pumpak a cawlcanghnak kong si ah khan tampi biaruahnak kan nei ṭi hna lai tiah mipi pawl a dongh tiang caan hmang ṭi ding hin kan sawm hna. Seh, Kawi tu bantukin caan na kan pek caah siam phei na cungah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha van chim hmasa ka duh. Keimah zong atu bantukin Siam Page nih ka cauk he pehtlai in biaruahnak na ka ngeih ve caah khan tampi ka lawm. Tunai ka chim bantukin an theihtu zong an um lai, an theih lotu zong an um sual ah pikin Siam Page cumhai i kan mipi hna sinah ti chawnbiaknak le theihternak van kan nei piak hmasa ta law. Si. Keimah ka min cu Van Nun Lian ka si. Denmark ah atu hi ralzam in kum lio a si. Ka nu le ka pa, ka u le ka nau le tiah hmunkhat in kan um hna. Le kei atu lio ka tuah bikmi cu catial le cauk chuah kha si. Siseh, kan lawm tuk. Cauk na ṭialnak kha kan van theih tikah khan atu hi mino te na si, na cauk zuarmi kha a van i peh ngai caah khan atu hi uk zeizat sat na na ṭial cang. Si. Atu tiang ah hin cun ka chuahmi hi ukua si lai. Naiten ka chuahmi nak he kan cun mu. Sina belte tu in vei ka cauk tu ka voi khat ka chuah ti bantukin tampi ngai ngai ke chuah ve lo la. Tam cem a chuahmi hi ka uk thong khat voi khat ka rak chuah bal ro da ka te. Ma cu sila ma lo ke uk zanga hna ti bantuk uk zan hi deuh ti bantuk deuh khin ka chuah. Atu mah vialte cauk na ṭial cang si kaw cauk pakhat ṭial khi a fawi lo tukmi si. Mah ruangah khan mi tampi nih an ṭial khawh lo ti khi cu kan hei ṭial bal lo na zeikan kan hei theih ko lai. Hei chim duh bikmi cu zeitik ah hin dah cauk ṭial hin aa thawk i zei ruang bik ah hin dah zei nih hin dah cauk ṭial duhnak thazaang an pe? Mah biahalnak ṭha ngai si. Vei caṭial duhnak ti khin cun a chim khi har ngai men lai sinain ca cabia te ka ti lai cu mah tawite ṭial he thong hnih le paruk ah hin Lai Forum te ah hin ka rak ṭial ve. Maka te maka hnu khan cun te khan Denmark kan rat hnu khan ca cun khai ṭial lem lo mah te khan khai um e tlawmpal deuh te Denmark i Mirang khi cun high school ti salai cu te mah hrawnghrang kan kai ah khin biazai hna ti bantuk ma cun lian hloi tawi tete ti bantuk ma kha khan cabia tete ti bantuk te khi ka rak tial pah natin atu bantuk hna cauk hna ka chuah tak lai ti khi cu ka rak ruah mi khi si si ve lo sanain university kan vun kai ah khan bachelor ka cawn lio ah khan ramdang mi kong hi kan cawng a bik in Europe kong kan cawn tikah anmah ram maw sining kong kan van cawn tikah khan an nunphung te hna an sinak kong te hna tam ngai kha kan cawn lama kan van cawn tikah khan keimah nih khan khua ka ruah ve mi ah tel pakhat cu keimah kong kha ka thei ve tuk ti lo ka thei mi kha khi ka lung si lo ki ti ve ko lai cu lama nih khan ah tiah tiah cun kanmah miphun kong le bikin nunphung kan sinak ka zei bantuk dah si ve ti bantuk pawl kha a ka ruahter ngai ramdang mi kong kan van cawn hnu keimah hnu khan ka si khawh tawk te capar te hna ka khai khawmh suat cauk hna ka khai kawl ve le mah hnu khan mah hi tiah ti hnu lei deuh khan mu a vun chuak mi khi si ro da ka te lama cu ka tuah te la ti nga ngai hmui tin ngan pi kin cang mi khi si lem lo. Atu na tial mi cu cauk cu pakua se a thai lo mi kan tampi la te zei pawl dah okay a tlangpi in khin a min da te pawl kana kan sim ko. A min hin te he van i cin kan tak te van ru ding phun sang vai ka rak chuah hmasa bik mi deuh phun aa telmi cun UPC zumhnak le cawnpiak timi hi ka rak chuah. Mah cun biaknak he pehtlai ah hin maw mah cucun khi Jesuh min ruangah ti bantuk hna mah cucun biatak timi hi mah ka rak chuah. Mah ka khan hnu khan biazai khi Denmark in pakhat ka chuah. Le mah cucun Denmark lila khan Pathian kong te khi cak fate khi ka chuah ṭhan. Mah cucun an min khan cun ya mah cun Kawlram dothlennak mah khan Kawlram kong kha pakhat ka chuah bak ṭhan. Le mah hnu khan cun Mirang in Pathian kong he pehtlai deuh kha pakhat ka chuah. Mah hnu khan cun tu Lai ca miphun le Lai miphun le Lai tuanbia ti kha tu tiang ka van chuahmi cu si. Sutak sutak Lai ca lawng si loin Denmark ca he Mirang ca he na chuah. Mino vialte zong nih khan an rel a phu lai tiah ka ruah. Mino mino te dirhmun in maw mah vialte na ṭial khawh cu. Le nunphung le tuanbia kan Lai nunphung le kan miphun kong lawng dara na ṭial tiah biaknak lei zong thuk in na rak kal cu. Si biaknak kong he khi keimah pumpak zong khi ka interest ngai. Kanmah Khrihfa biaknak kong lawng si lo khi mu biaknak dang te zong zeicah ti si ahcun midang miphun cio si zong ah khin nunphung kong te hna sinak kong te hna kan chim kan ceih kan ruah tik pawl ah khin an biaknak he aa tel ve peng tikah khin nunphung le biaknak he a bik in hlan chan lengmang ah khan cun aa ṭhen lo ti ko si law kan pelh tuk lai lo. Ma ca ruangah khan biaknak he minung ca zei si tu ni zeitin dah kan hman ti hrawng khi ka tuak huam ngai mi khi si le biaknak hna rel cio mi nih kan cun ka ṭial mi pakhat pahnih zong ka rel khawh si cu si ve. Na hei chim bang in biaknak le nunphung khi ṭhen awk ṭha lo in kan ṭhanpi kan kal kan kal hlan ah kan ti le nangmah lila zong cu biaknak he nunphung lei he na van cawh na van cawh tikah si pahnih in na van cawh na van na van kalpi tikah cauk na van chuah cang tikah khin zeitiang dah pahnih in na kalpi mi ah khin a cawi van thlai usila zeidah a rit deuh hnga tiah na ruah kan atu tiang kan dirhmun ah hin? Atu kanmah Laimi dirhmun ahcun a bik in biaknak deuh hi nihin a kan nenh rih kan ti ko lai cu. Nain hmailei tu han cun ka ruahmi ah telmi ah khin cun mu nunphung le biaknak khi fiangfai deuh te khan kan ṭhen khawh ve te lai te ka ruah. Mah kha khan cun zeitindah a va ṭha deuh te hnga va chiat deuh te hnga ti cu ka thei lo nain a ṭhen khi cu a ṭhen te men lai ti khi ka zumh pah ngai cang. Zeiti cun a bikin kan pipu deuh kan tuanbia kan zoh si cun kan zoh tikah khan an nunphung le an biaknak kha pakhat in a rak kal le mah kha pipu biaknak kha kan vun kal tak cang tikah khan kan nunphung kha chanthar nih khan vun thar chuah hau kan ti lai cu. Mirang biafang te kan vun hlan ta sia kan cun redefine a hau kan ti lai cu. Mah tikah khan fiangfai deuh khin kan vun ṭhen khawh ve te lai te ka ruah le mah van ṭhen khawhnak ding ah khan ka tialmi pawl zong cu bawmtu zong si khomi ka si. Cauk kong chunglei tak kan van hlan te atu kan bia cu van pe ri ko sila atu mino pakhat dirhmun in Denmark ram ah Europe ram ah a ṭhang lian mi na hei si ve a cawlcang mi na hei si ve tikah na hin Europe kan dirhmun ah cun Laimi hi a phan thar kan um tuk ti lo. Hika a ṭhang i a chuak i a ṭhang i a lian mi hi dah ti lo in cun minung kan kar ti lo ti ko usilaw kan palh lem lai lo Europe kan dirhmun ah ti hei theih cio bang. Cu cu bantuk dirhmun kan si tikah hika hin kan nunphung hi nangmah na hmuh ning te na cauk chung lei kan luh hlan tiah na hmuh ning te kha. Ah chim zong cu har ngai mi si nain vun chim ve phot ko si la. A tam deuh khi cu nu le pa nih khin fakpi in an nunpi deuh mi khi cu chet ṭhat ni te ko si le te mai cu felfai ngai na bikin chet ni hna ka nu le pa nih khin cun an pehzulh khawh deuh ngai. Mino tu deuh kha cu phundang deuh kha va si le nu le pa nun ah khan cun a tam deuh khi cu Lai nun khi tampi kan hmuh khawh kan hmuh khawh rih na mino nun tu ah hin cun Lai nun hi hmuh ding hi a um ti lo kan ti ko lai. Kan i nunpi mi ti khin cun mu mi hi Lai nunphung si ruang kan tuah timi khi cun um lem ti lo. A bikin kan ni Lai miphun hi hrinphun hna sunhsak ngaimi kan si nain mah ca ruangah phun thawh hna zong cu aa neimi kan si nain ṭhitumnak hna kan tuah kan tuah tikah khan a zeimaw phun thawh ni pe zeimaw ni pe lo ti bantuk hna khi sang tikah khan a tlangpi in kan chim ah khan cun kan i nunpi lo kan ti ko lai cu. Zeicah ti cu hopo nih khan kan tuah ti lo tikah khan Lai nunphung tu khi cu kan i nunpi lo e kanmah tu nih Khrihfa kan zumhnak he pehtlai deuh maw a ṭha deuh ko kan timi te tu khin kan tuah la i nunpi mi timi no nih kan i nunpi mi van char ding khin cun ka harh ngai. Tlawm ngai, a tlawm ngai ti dang si ti. Le atu kha cauk pakua tiang na hei chuah cang i na na chim bantukin thongkhat tang deuh khan hei chuah na cu ti na zornak te hin ta zeitin a hlawhtling pa maw zeitin a lawh? Ah ka khika kanmah umnak hrawnghrang pawl ka zuar ah kan cun thazaang pek an thiam ngai la tikhin ya ka a za ngai ko tiah ka ruah. Sinain keimah tu nih khin tampi hna deuh hna rel dih hna non ti bantuk ca khan cun ka hei tuah chin kho ve lo. Bikin Kawlram a hmasa deuh i ka chuahmi cauk pawl kha Kawlram ah khan kan nam e Kawlram ah khan te khan va tang ko le mah ka te khan te khan va dih thai ve ko. Keimah sin zong kha te kan hmuh le mi khi um ve hlei te ka kha va liam a si cio ko lai dah te ka ruah. Mah te khan a va dih ve. Hika i kanmah Denmark ca deuh hna Europe hrawnghrang ca deuh ka timi tu khi cu ya tlawmpal te chuah man hrawnghrang nak mu a rulh caan um ti bantuk te a ning deuh mah lawng khi si. Silo atu a hnu bik na hei chuahmi na ca nunphung kong deuh si cu te. Mino te na hei si nunphung kong biatak te na van tial na na van langhter tikah khan te na van na van chuah tikah hin na chim bantuk tuan na bia bantukin ralzam dirhmun ruang ah khan a va si kho men. Asinain hi hi tiang chuah khawh ding ah hin zeidah na thazaang bik a si cun nai timhmi zeidah si? Ah, kaa timhmi ti cun a si ngai tak te nain pakhatnak bik khi cu vei hi ti cauk a van chuah khawhnak ding mi ah cu hmasa bik khi cu a bik in kan tuanbia le kan nunphung an rak kan ṭial piak hmasa tu hna thawng kha si. Anmah hna cauk hna kha a hrampi kha hei man tikah kan mu anmah nih khan mah hmanh ahcun a zapi te hmanh cun ka rel thlu kho lo nain ka rel khawhmi ka khawmhsut khawhmi cauk pawl le capar pawl deuh kha nunphung le tuanbia he aa pehtlai deuhmi a pipa tiah ka ruahmi capar deuh kha cher in mah te khan amah thawng hna thawng khan hei ṭial khawhmi ka si. Mah cun a pahnihnak cu keimah nih khika Denmark ah um chunmi ter deuh kan timi hna bia hna ka hei ruah khawhmi hna ka cauk ah kha mah pawl kha tampi ko ca min thlir ka ka van chim lem lai lo e. Mah kha pawl deuh te te hna thawng le mah cun keimah pumpak hrim nih mah cu Laimi ka si ve tikah zeitindah hlan lio ah kan rak nun le zeitindah kan tuanbia si timi theihhngalh duhnak hrim khi maw mah khi khin a si. A tam deuh khi cu hiti hei chim ah khan cauk hmuitinh a si le si lo zong cu va her chim ka a va si lo kho men mi zong si le ka cauk khi keimah zong nih khin ka ti ka chim lengmang mi si. Midang nih an relmi nak chan ah khin keimah ca khin santlai deuh. Cun keimah nih ka hlathlai i ka ṭial tikah khan keimah lila tu khi tampi khi kan tuanbia khi a ka theih hngerter i keimah nih kan nunphung khi zeimawzat kha a ka theih hngerter ve. Keimah ca khan santlai deuh ti khi biahmai ṭhi ti bantuk zong ah khin ka hei tel pah tawn mi khi si lai ka hmuitinh bantukin hei chim ah khan cun a bik in keimah bantukin Lai tuanbia hna nunphung hna kanmah kong tlawmpal te a tlangpi hrawnghrang tal hna theih duh ve mi hna zong nih hin rel ve hna selaw thei pah ve hna seh ti kha ka duh pah mi cu si ko. Atu na chim bangin kan pipu kan pa le cheukhat hna nih nunphung kan nunphung le kan tuanbia te an hei ṭialmi cauk a hei um i na hei relmi lila na cun a dang zong hei tampi kho men i mah pawl hmai i na cauk he mah pawl hna he na cauk he zeidah aa dan deuh nak ding ti nangmah mino te anmah kan pa pi nih an ṭialmi hi ti bantuk a si ve tikah. Vei ah pakhatnak bik bantuk phun ummi khi cu catial ning a phunphun cu vum le atu i hika ka tial ning reference kan tuah ning ah khin maw kan i cherhchan ning ah khan tampi khi aa dang. Kanmah Lai cauk tlangpi kan rel ning he khin cun aa dang ngai. Mah te kha kanmah Lai cauk ahcun khi vun zoh tikah khan hmelchunhnak bantukin a lang hmasa phun khi si men lai tiah ka ruah. Mah cucun le a bikin pi le pu hei ti bantuk saya Doctor Reverend ti hrawng sayamah ti bantuk kha pakhat hmanh kha ka hman piak hna lo. Le min thlir deuh tete khan cherhchannak ka tuah zong khan mah te khan ka tuah hna. Le mah pahnih te hi kan Lai cauk kan ṭial ning ah maw vun zoh ah khan aw ti khin a fiang ngaimi khi hmuh khawh khi si lai tiah ka ruah. Le mah bantuk cun thuk deuh hna hei khih hlai zuam si ah khan cun midang nih an ṭialmi le ka ṭialmi kha hika zawn ah keimah nih ka ruah ning deuh zong ummi ti bantuk te zong um pah ve lai le mah lo an va tuah khawm lo si ah mah hna pahnih ah khan tampi kha fiang in aa dang lai. Laimi khi cu i upat ti khi kan uar ngai cu te. Upat cun i ṭihzah pakhat le pakhat zong kan i daw kan i tlaichan bantukin i upat kha a uar ngaimi zong kan si. Mah bantuk dirhmun si tikah an min kheng tein na van langhtermi hi zei ruang bik ah dah an min khi saya ti bantuk zong na ka tel lo na ti caah kan ti Reverend zong na hei tel lo i an kan nih khi cu Reverend hei ti bantuk kha philh ah khan cun Buaibai ti oh. Te ko. A buai tuk kha kan ka chia khomi kan si ca mah rong kha zei ruang ah dah na tel lo ti ti zong kha. Keimah zong cu ka ruah ve tikah khan a bikin hika kanmah Scandinavian kan ti hnga maw ti ko sila mah hrawnghrang kan catial ning hi pakhat ti salai ti ruah man hin ca ka tial ning ah influence mu mirang biafang te theo cu van hlan ko sila ka thei thiam ko na se ma te nihin tampi rian tuan ca ruangah khan aa ṭha tiah ka ruah ve ca ruang kan si lai ka ti. Mah cun a pahnihnak cu kanmah cherhchannak kan tuah tikah khan cauk kan ṭialnak kan chuahnak min kan hmanmi le a chung i cherhchannak min kan hmanmi kha a dang tawn. Ahcun example kan kan hei lak si ah khan cun Chawnkio ti a cak phawn ṭhial cu maw Lai miphun thawhkehnak ti a ti le Chawnkio ti a ti. A chungah khan Pu Chawnkio ti ah khan cherhchannak ka tuah si ah khan cun an kawl tikah khan a hnulei kam i cherhchan ka cherhchanmi maw an zoh tikah khan Pu Chawnkio khan um hoi ti lo tikah a chung i ka ṭialmi Pu Chawnkio kha le a hnulei Chawnkio kha ai khatmi ma si ai dangmi ma si ti ka ruah khawh ka si. A bikin ramdang mi nih kan ca kha kanmah kong zei khi hlathlai duhmi nam van rel ve tikah khan a poi kho tiah ka ruah ca ruangah khan kei nih kha mah ca cun ruang tein a khat tein lang dih silo ma kha mu ma ka fiang bik lai te ka ruah pa ka ruah ca kan si. Na chim duhnak cu pana Pu Chawn Kio kha Chawn Kio kha pana Reverend Chawn Kio tiah a tial si lo. Aa tial na ning kha Reverend zong kha na pek ve ko la ti nak si. Oh, a cauk i min hman ning ka cu khai pek ko hnga tiah ka ruah. Sinain aa dawh mi catial ning mah duh thimnak zong si pah ve le mu. Khi mah nih keimah kha cu ka tialmi khi i zul dawi seh ti ka duh pa ngai. Hi ti ka hman ning tete khin i zul dawi seh ti zong ruang cun si pah. Le mah cu lo pin rengreng zong ah khan fiang nawn hei chim pah khan cun hmailei Laimi ca kan tial tik zong ah hin mi hi kan min thlir tein mu bikin cauk ah kan hman mi min tein hmang ko si law hi pawl khi kan min taktak kha si lo le kanmah nih kan ngah chommi khi si ti mah ca cun ya hman lo zong ah khan a poi lo tiah ka ruah le na min ho de si vun ti zong i Doctor Reverend Sayama ma cu ka si ti khi a hmailei kan timi pawl khi cu kan min khi si lo cu mah ca khan mi mah mah kha ka zaang tam ngai khan ka hei ruah le mah ca cun kan min taktak a simi tu khan hmang ko seh tiah kha ka van dir ti duhmi si oh mah cu si. Mah zong cu kan pipu hna tuanbia na hei hletnak ah khin tampi na hei hmuh khawh ve ko lai cu ti. Le a hlan ah hin zeidah an rak i hman ti bantuk kha a chungah teh aa tel el ma? A pi le pu kha cu um peng hmete. A mi pakhat kong an ṭial ah ma ti bantuk pu mu pi ti bantuk pu Mang Kio ti la pi Ṭial Nawn hei ti bantuk mu bantuk kha cun minung min an tel poah ah khan cun pi le pu simi kha cu tel peng ka si. Lama cun tikah khan kei nih khan cun maka kha a hau tiah ka kai ruat lem ti lo. An min tein a lang ah khan a ṭha ngai ko tiah ka ruah le. Mah ca khan ka ti i aa ziak lomi ca khan cun a har ngai khomi ka si. Sinain hmailei tu ah khi kanmah Laimi zong cu academic deuh hnan ca ṭial ca kan ṭial ding si ah khan cun kan min thlir te kha ṭha ngai tiah ka ruah. Le mah hihi a bikin kanmah secondary ven hrawnghrang ah hmanmi cu si lo mu. Zapi nih an va cohlan siak mah te zong in maw tihin Laimi nih ca kan ṭial lai an va ti te hnga ka lei khin Lai caholh lei caṭial ning a tawlreltu nih khan a ceih zong agenda pakhat zong si ko mi si thil le. Mah kha cu hmuh ning hei dang cio le a bawm ngaimi zong an um kho men te. Atu na cauk khi kan chim lai kan chim voi hra bantukin kan nunphung le kan miphun kong dah ti tikah nunphung kong cu a van fiang ngai i miphun kong ah hin zei hi dah na na muitim bik? Mah hi cu kan thawhkehnak kong deuh khi tampi cu ka ṭial ve mi khi si. Ka ṭial ve ti tikah khan cu an ṭial ciami kha hei zoh i an ṭialmi kha aa den cio tikah khan a bikin Lai miphun cauk ah hin cun kan tuanbia thiamsang pawl nih an ṭialmi kha pehtonh khawh khi pehtonh khawh hnga maw ti kha ka tuahmi khi si le a tlamtling thlu ti zong cu ka ruat ve lem lo a her ngai le hmailei tu ah khin a dang zong nih khan an van peh ton khawh si ah khan cu mu a ṭha ngai te lai te ka ruah. Mah khan tuanbia kha te khan an rak ṭial cio i aa dangmi tete kha rak tampi. Mah caah cun ya kan hramthoknak ah zeidah aa dan zeidah aa law ani nih zeidah hmuh ti hrawnghrang te khan kai langhter re. Ya mah kha kha si le ani hnu tu keimah nih mah kha cun hitin ka ruah pa hi si dawh deuh si ka timi tete zong cu um pa ve. Mah cu si ko le kan thawhkehnak kong kha hrampi cun si le mah kha kha si. Mino te na si nunphung le kan nunphung le kan miphun kong kha a buaipi ngai mi bantukin cauk cang hai chuah ya na buaipi ruang ah na hai chuah mi si ko lai. Mino tampi nih kan nunphung kong he an theih ve khawhnak ding caah an theihnak theih a herh tiah an sunsak khawh ve nak ding caah hin zei hi dah na saduhthah a si? Mah hi cu a her ngaimi si si nain keimah tu nih khin cun miphun pakhat kan si ve tikah khan kan tuanbia khi cu kan i theih ve hau timi khi lungput ngei usila ṭha ngai tiah ka ruah. Cu bantukin kan nunphung zong cu atu hi a bik deuh in kei ka langhtermi cu pipu nunphung deuh khi si. Tuni ah tampi kan nunpi ti lomi mu maka ka si le chanthar nunphung hi cu atu i kan zeidah a si te lai timi khi kan ṭial cuahmah liomi khi si le ka cauk zong ah khan zeimawzat keimah zong nih ruahnak phun zong mi phul mi pawl he chanthar ah kan nunphung in hmang hna usih law Khrihfa zumhnak he zong aa kalh tiah ka ti lomi pawl zong kha ka cher in ka langhtermi tete kha um. Mah tikah chanthar nunphung Laimi chanthar nunphung tiah vun timi cu a fiang rih lomi si le kha bantuk khan dothlat duhnak ka ngei usih law mu ka cauk zong nih khin an rel tikah khan dothlat chin duhnak ka nei cio hna sila maka khan atu lio hrawnghrang hin zeitindah kan um lai zeidah Laimi chanthar nunphung hi zeidah si lai ti hrawnghrang tiang zong khi vun i ceih te usih law pipu nih felfai le tlamtling ngai nunphung le biaknak ṭha tein ngeih bantuk kan chanthar mi zong khi vun ngei kho ve te usih law ti kha duh ngaimi cu si. Tu lio kan nun dan cun hei hmuhmi si ko e. Cun tuan deuh kan hei chim cia bantukin cauk zong cu tampi hlan tuanbia kan hei rel ve tikah mino pawl nih hin mino pawl hi zei can tiang dah kan kal khawh lai te atu tuan deuh na chim bantuk khan pipu nundan cu kan thlau ngai tiah khan hei chim cu ti le zei hi dah ruahchannak ti zei ruahchannak kan thlau miphun kan tlau sual la ti hi hopaoh nih chim le ceih pengmi hei si. Europe le bang cu nan tlau tuan la a kan ti pa mi kan pa le cheukhat zong an um cu mu te SV bantuk khin zeitindah nangmah nih na tumtah ning si ve? Mah hi cu keimah cu minung minung nih hin tuanbia he kan sunhsak ah hin cun tampi cu khi kan hmun ko lai tiah ka ruah. Atu ah tahchunhnak bantuk ei chim ahcun mino tampi nih ralzam in Denmark ah kan phan, Norway kan phan hna. Sinain kan nu le kan pa khi zei ruang set ah dah Denmark an rat timi zong khi mino tampi nih kan theihpiak lo men hna lai. Mah kha ka tuanbia theih lo pakhat zong si la poi ngai tiah ka ruah. Mah kha ka nu le ka pa ralzam in Denmark an phan. Denmark ah ralzam ka phan timi hmanh kha zeimaw nih kan aa thei hngal lomi zong kan um men lai. Le mah bantuk khi kan hmen ah khan cun fawi tuk khin kan tlau hnga mete maw? Le kan tuanbia hna hi ti kan theih hngalh deuh ve si ah khan cun aho dah ka si, zei bantuk minung dah ka si, zei ruang ah dah ka hin ka um maw? Ti bantuk khi kan van i fian ah khan cun zeitindah kan nun mah he mi he zeidah kaa lawhnak, zeidah kaa dennak ti hrawnghrang tampi ka van ra chinchin i kan tuanbia khin lungthin kalnak lei kam khi nei deuh u si lo mah nih khin cun tampi ka chan zei zat chung khi ka hin Laimi in kan a kan umter khawh ko lai ti cu ka ruahmi ah cun aa tel ve mi si. Mah lo tu hi cu ke biatak te mu meeting hna ṭhut i zeitindah ka hin kan i zohkhanh lai kan i kilkawi lai timi khi cu ceih ding mi khi va si hnga. Si kan kal dan khi a van i dang thluahmah cang i anmah nih tampi kan umnak hna nih kan umnak dirhmun kha kan cohlang tuk cang cu te. Kan cohlang tuk cang tikah zei khi kan nu le kan pa hen le kan um fawn le kan inn le kan lo taktak a si tiah le kan ruat fawn lo cu mu Norway Denmark hi Laitlang le kan kal le Denmark Norway in kan ruah ko fawn cu ti karlak ah ummi kan si tikah tam hi kan tlai ahcun kan tlau hnga lo tiah pumpak pakhat cio zong kan ruah ding ah khin hei ruah ning ve si. Atu cu kan sining kha kan hei thei lo asinain a thei lomi nu mipa kha na thei lo tiah le va chim awk le va kal awk a ṭha fawn lo asinain zei hi dah kan rian ngan bik si hnga biaknak maw si hnga silole nunphung zatlang lei hi dah si hnga tiah nang na hei ruah ning kan chim voi hra bantukin biaknak cu kan a fon tawn ngai cu mu Laimi khi. Pakhatnak cu atu cu ca hei ṭial ca ka ṭial lio le ka chuah lio ca ruangah khan ca ca hi cauk hi pakhat si men lai ti ka ruah. Mah kanmah Laimi hi mu cauk hi sunhsak kho u si law a kan sunhsak lo ti si lo nakin sunhsak chinchin u si law a bik in kan miphun le tuanbia pawl nunphung sinak pawl he aa pehtlaimi pawl khi ceih zuam u si rel zuam u si law mah nih khin tampi khi a kan hmunter lai ti ka ruah. Mah cun le a bik cun kan caholh hi chim thiam u sih, ṭial thiam u sih, rel thiam u sih. Mah kha khan nih khin cun tampi khi miphun pakhat in khan a kan umter peng khawh lai ti ka ruah. Kan i dannak he voi tampi ahcun caholh hi si tawn le Caholh i den ah hin i dennak a fiang bak tawn caw. Tahchunhnak ah Kawlram in kan ra cio cu mu. Kawl pa nih lungzi aa fenh le kan i Laimi ca fenh mi kan si lo cu mu. Kawl nih lungzi aa fenh nih kei nih pa ka si lungzi ka fenh ve caw. Kal ti chuak ti u si law Lai le Kawl kan i dennak bak um lo. Sana mah khan lungzi kan i fenh veve ko zongah vun holh u si law mah tu ah khan cun oh ani hi Kawl ani hi Lai ti bantuk kan i thei kho cang. Lama ca cun kan i dennak he caan caan ah khan cun khi a bikin miphun pi kan deuh lai maw mah bantuk cun caholh hna caholh hi si tawn le mah tikah khan kan caholh cio hi ka ti rel kho chim kho tial kho cio hi si la mi nih khin cun tampi khi a kan fehfuanter lai te rua miphun pakhat in mah cun kan konglam zong kha tlamtling deuh khan a kan theihhngalter khawh lai. Lai biafang tahchunhnak ah miphun dang biafang in leh khawh lomi zong tampi um ve cu kan buai ngai tawnmi holh leh kong ah hnakkar tenh mu hei ti bantuk thlachiat ruah hei ti bantuk zaanghlei cawi ti bantuk hna khi kan pipu nih biatak tein an rak sunhsakmi nunchan kan ti lam nunzia an si. Ramdang mi biafang in leh awk ṭha lomi pawl a si. Mah hna kha sullam hna kha fiangfai deuh tlam vun theih hngal duh si ah khan cun kanmah Lai caholh in mah kha zeitin an rak hrilhfiah zeitin an rak ṭial timi kha mah kha kan ṭha deuh ngai ve cu. Si si. Tunai biafang na van chim la chain tu lio kan dirhmun zong sia Lai mino pawl khi Lai kan hei ti chin hei ti ko si chin te a fuap deuh rua ka ti. Le Chin mino pawl khi ram thumnak kan hei um i atu bantukin biafang kan hmanmi a sullam kan i nunpi ning khi zeitindah nang nan hmuh ning a si? Hihi cu bultan ngai in chim ahcun kan i nunpi ti lo cu la te. Kan i nunpi mi ti khin cun um lo. Thlachiat ruah hna te ko zaang hlei cawi deuh hna ti bantuk atu i hnakkar tannak ti bantuk khi a tlangpi cun kan i nunpi lo. Le a pikpak nih cun a tuahmi cun um ve. Kan zatlang nun ah khan a langh lo tikah khan kan i nunpi lo tiah kha hi bultan ngai cun chim khawh a si. Kan pipu nun tu ah khan cun a khuan maw zatlang an maw te khan rak tuahmi kha si ca ruangah khan an nun zei ka ti la an nun phung ah khan rak cannak kha si. Le kan nih tu hi cu cuti ngai ngai in mah bak he chanthar mino nih hin Laimi nunphung in kan i nunpi timi hi a bik in ramleng ummi ca cun chim awk har ngai. A hmasa kan chim bantuk in phun thawh kong zong cu a tuahmi kan um tuah lomi kan um cu mu. Cun men zong a tuahmi kan um tuah lomi kan um cu mah tikah khan Laimi dihlak nih kan i nunpi ti awk ṭha ti lo cu phun thawh le men hi Lai nunphung si tiah chanthar mi ca kan cun vun chim awk ke ruah ding tam ngai. Hi a nunpi lomi an um a nunpi mi an um ti bantuk. Kha bantuk tete ka ca ruang khan a tlangpi in pipu ah khan cun zapi in tuahmi si mah ca ruang khan an nunphung ah khan a rak cang. Kan nih tu hi zapi in tuahmi kha kan nei ti lo le a karlak khan Mirang tuah ning bantuk kanmah Lai tuah ning bantuk te khan a cawh kho paoh nih kan cawh. Mah cun khi kawi le maw kong zong ah mu a tlai khomi nih duzet paoh an tlaih, a tlai kho lomi nih pakhat lawng hna an tlaih ti bantuk. Kha te khan kan um rih tikah khan a zeidah kan nunpi timi chanthar mi nih khin cun lulin ngai in ruah dingmi timi khi keimah nunphung le tuanbia he pehtlai i ka hei hmuh chuahmi a tel pahmi khi si. Mah ca cun chanthar ah hin zeidah Lai Chin nunphung in kan ti lai maw? Mah in kan nunpi lai timi kong he agenda taktak cun si le ka cak hnan rel ah khan cun mah khan ruahnak kha a cheuh khawh mi hna cu si si ve. Se a kan zohtu pawl vialte cauk khi rak pan cio law rak rel cio law a chungah khan ti zeidah aa thupmi tete pawl nan rak hmuh la cu tunai na bia khan van kir u selaw zatlang nun na ti lengmang mi kha ti ti lengmang mi Laitlang ah khan van la u silaw na ti Laitlang ah khan cun atu Hakha Thantlang khuapi a ummi khi cu khuapi hi cu khuapi va si a tam ngai ko asinain khuapi fa lawng nih ramdang ah kan phan ve ti lo cu ti khuate fa zong kha kan tam tuk ve tikah khan khuate fa in khan van lak a si ahcun khuate ah khan cun amah zong ka theih le keimah zong keimah zong nih keimah zong ah ka theih ve ka theih dih cu ti le hika hin zatlang nun tiah van char awk khi a har deuh lo maw tiah ka keimah nih ka hei ruah. Cu zeitin nan hei ruah ve hnga? Aruang cu Denmark pumpuluk kan hei la kan tuak a si ahcun aruang cu khika a chuakmi minung nih mi nu mi pa caah khan cun Laimi le lawng kha a zatang chungah khan aa tel ti lo cu ti. Ti khin si le zeitin dah na hei ruah ve ning si hnga? Khi cu kanmah duhthimnak ah kan aa hngat ngai ko tiah ka ruah le kanmah Laimi le Laimi nih maw. lakah le cungah kan tuah dingmi thil khi cu a si zeidah kan nunpi lai timi tu khi cu mi kong hi thong ni le hlei siri ruang cu fak ngai khin ka rak chim cangmi si. Atu chanthar Laimi hi mumal lo pin kan nung cang. Nun timi zeihmanh kan nei ti lo. Nunphung le sinak he pehtlai caah mah ca cun kan nu le kan pa kan hruaitu pawl nih hin biatak tein a kan ceihpi lai i pipu nunphung in siseh Lai nunphung in siseh a tampi ca ruangah zeidah tuni ah kan nunpi lai timi hi na kan ceihpi hau timi khi cu ka rak chim lengmang. Sanatein khi agenda ngaingai chuakmi si lo tikah khan ceihmi um lo ca ruangah atu tiang khi kanmah duhning cio kan nung ka ti ko lai cu. Kanmah Lairam ah khan cun atu na van chim bantuk kan pipu chan ahcun Hakha i an nunpi mi le atu i Vuangtu le atu i keimah khua Sialam hrawnghrang i kan nunpi mi khi a tlangpi in a dang lo. Hakha khuachian bia khaka le zong Vuangtu le Sialam khuachian bia ve ko. Hakha phun thawh ni pe Sialam le ve zong nu mah khaka zapi in tuahmi khi si. Mah ca ruang khan an zatlang nun sile an nunphung ah khan takan a tlangpi in a kal khawhnak kha si. Le atu tu ah khan cun hika chanthar tu ah khan cun kha bantuk kha kan tuahmi kha kan duh ning pong kan tuah cio. Aa theithiammi kan um, i pek bak hau a timi kan um. Le mah tikah khan a zei set dah kan nunpi timi kha kan neih lo ca ruangah khan mu mah cun cu lak lai ah cun a zaangdam deuh in a nungmi mirang hi an nih nun fawi deuh a nungmi ka ti hna le an nih nunphung i zaangdam mi tiah ka ti. Mah i zaangdam deuh a nungmi mirang nunning kha hika an ram zong cu kan um ve te zei kan i lakmi kom fawi te ah khan khi zeidah kan nunpi la timi kha Laimi nih tu biatak te kan ceih hau. Mah kha bantuk phun kha si ko la. Ya chim awk har ngai rih le kan pa le te nih biatak te na kan ceihpi ding mi cu si. Le ma ca ruangah cun ka ca ko zong cu ca kong si phozar tarlang bantuk phun khan mu a rel an rel ah khan cun chanthar nunphung kong ruahnak le ceihnak caah khan a bawmtu ngai idea a neihter ngai tu si kho mi khi si. Si si. Le kan nunphung khi kan hei ceih lengmang tikah cun ka hin a ummi he khin cuai kan thlai lengmang ruangah khin ti. Le hika ummi hi kanmah nunphung kanmah miphun chung i kan nunphung kan nunpi dan kha si loin kanmah miphun chung in nunphung pahnih lakah a ummi caah khin khawika lei hi dah kan fuhpanh deuh tiah nangmah na hei ruah ning si. Atu a tlangpi kan zulh dawimi lam ahcun chan tiluan hi kan dawi ve. Ramdang nunphung hi kan zul dawi deuh ko ka ti. Zeiti ahcun hiti vun chim tikah khan a zeimaw ca khan an thin zong har ko mi zong si le asinain miphun kong ca si ruang khan chim ko si le mu. Ṭhitvatnak kong hei ti bantuk zong ah khin ai ṭhiva mi khi nawl an ngei ngai cu. A zei kongkau poah mu nu le pa bia kha cu um seh ti kha si cang. Le khi a dangdang kong tete zong ah khan kawi le maw kong zong ah amah ai ṭhiva mi nih an duh le an duh zat hoih deuh khan a kal cang. Le khi nu le pa pi le pu bia ti rongrang zong kha sullam ngei tuk ti lo. Le mah ca cun kan hei ruah kha tlangpi mah cun kanmah i mino kan hawikomh ning kan ṭhutdir kan tlonlen ning rengreng zong ah hin khi mirang nun ding deuh nung cu kan nung cang ko bik ramdang ummi cu mu. Le mah tu nih khan ruah ding ummi tu cu hi ramdang i zalong ngai le zaangdam ngai nunphung ah nun timi rang bantuk a nungmi Laimi nih hin khi ka le kokek lei deuh in a nungmi pawl kha kan thlenter viar sual hna lai maw timi khi si. Mah kha kanmah ruahnak pi le hna laklawh viar hna an rak um ve te hnga maw ti kha si ko mi khi si. Ca atu hi media in kan i hmuh dih tikah Lairam hrawnghrang ah atu hi kawi pakhat pahnih pathum tiang hrawnghrang aa tlai khomi zong khai ka lei ah khan pali panga ti hrawnghrang ai tlaihmi pasarih pariat te hna zong ka hmuh si tikah khan mu. Mah zong khi ka lan tuah ve ko poi lo ti hrawnghrang zong khan kan kal dih te kho hnga ma timi ka cu ruah awk tlak pakhat cu si. Na van chim lengmang e kawi tampi tlaihnak cha maw tampi tlaihnak cha cun puman hnak hei man deuh. Men hi a biapi ngai mi sinain vei ah khi keimah tu cu men paoh kha ka ca kan rel si ah khan cun men paoh hi tuah ti lo ah ṭha ti kha ka ti ve. Nate cun phun thawh tu kha tuah ding si ti kha ka dirpi mi ka si. Phun thawh he aa tlaimi arsa thah tu hi. Le phun thawh cu a ruang bik keimah zong ka dirpinak cu pipu zong nih khan men in an rak ruat lo hi. Hrin men a si ca ruangah khan a pu nih a co pek ah nu i a pa mi a co pek ah khan bet zong a ngah lomi si. A dang vialte kha cu bet zong a ngah e. Mah ca cun Menpi timi lak na chim bantuk in pumen nimen ṭamen te hna aa tel tak ko. Nain phunthawh timi tu hi cu Pu Stephen Ni Kio Chak zong ah khin Norel zong ah khin men ah an rak chia lo. Le mah caah cun men a si lo ca ruang khan pek hrim hau bakmi khi si. Mah ca ruangah khan cun keimah zong ka timi cu hihi cu zapi nih kan i hrawm in kan tuah khawh dingmi in tuah khawh a si. Laimi paohpaoh nih kan i ṭhitvat ahcun phunthawh kan tuah lai. A dang men vialte cu kan tuah lai. Mah phunthawh kan tuah zong ahcun atu chan hi thleidannak um lo chanmi si ca ruangah khan tahchunhnak ah kanmah Norway te Denmark la ko seh. Laimi le Laimi kan um ahcun phunthawh he zapi in kan zulh lai. I theihthiam um lai lo. Denmark thongkhat si lai ti ko seh. Mah kha zapi te kan tuah khawh dihmi si. Nupi ṭhi pa nih phunthawh caah thongkhat kha ca pek khawh hrim lai. Zapi zulh ding in tuah ding kha kei ka aupi mi khi si. Hmailei ah Lairam khi cozah an kan bawm te tik zongah khan kha bantuk phun khan cozah nih kan tipi selaw kan pipu ah mu vei ah phunthawh te cu kan tuah bak lai ti bantuk hna khin kalpi kho si mah tu ah khan cun kan zatlang nunnak khan van kal cang lai cu le kan nunphung ah van cang cang lai. A fian ning ah khan cun phunthawh a pek lo ah khan cun a fa le pawl kha lakfa Si si. Ti khi si a si ti si cu mu. Sinatin biaknak mi tin zoh u sila. Biaknak mit in maw? Na a zei maw Bible biakam hlun zong khin hi bantuk men i mennak cu um ve le mi khi men khi phun thawh si le si lo tu khi cu phun dang ka va si ko sela. Na mi hi hi cu kanmah i pehtlaihnak zong si le ti zeitindah kan va fianter hnga ti cu anmah pipu nan rak fimi hrin men a si ti kha si le anmah phun men kha si tikah phun thawh piak cang tikah khan cun i hrawm ka sang ca. Phun thawh pek lo ah khan cun kanmah Lai ning khan cun tefa kha keimah nih nupi ka ṭhi ngai i phun thawh ka pek lo si cun ka fale kha keimah phun in si kho lo, keimah fa an si kho lo cu. Le mah tikah khan phun thawh ka pek hlan lo paoh kha cu a pu le phun khan sang cu. Mah ca cun kan nu he hnai te ko si hei ṭhen i chin chin in si lo a dih bak cang kei kha tefa ngei lo bak ka si cang. Le mah tikah khan cu bantukin khi an rak ruahmi si ca ruangah khan keimah cu tuni tiang zong khan hrinphun kan hman ko ca ruangah ka ti. Cinza Zathang Hlawn Ceu Kheng Law zong khi tiang zong kan hman peng ṭhiṭhiam cu kan hman ko ca ruangah khan kan i hrawmh ding i si ah khan cun Lai phung tein mah hrawmhnak te cu kan tuah khawhmi si ko le i tuah ko selaw Lai nunphung zong ah chanthar zong ah khan cang selaw ṭha ngai ti ka ka ruah mi khi si. Atu ka hei chim ka hei chimnak a ruang bik cu atu biaknak usa pek tuk mi te biaknak biapi tuk a chiami miphun kan si tikah cun kan Lai nunphung kha a ṭha lomi tampi rak um ti kha kan pi kan pu zong nih an hei chim i mino zong nih kan hei chim kan hei theih lengmang mi si mu. Tuah awk a ṭha lomi zulh awk a ṭha lomi cu zulh lo ding kan biaknak he aa ralkahmi tampi um a ruang cu annih cu khuachia rak biami ti a rak biami an si ruangah an rak i nunpimi si ti bantuk zong kha bia hla kha a tampi cu zong cu atu khur tuak kho kan si hnu ah khin kan hei tuak ve tikah a simi zong cu hei um tak ve te tikah atu hika ram thumnak a ummi ram thumnak ummi lawng si la lo, sorry, ram a lungfim ko mi nih cun hei tuak ahcun a fa si cu a thin pe kan theih ko cu. So a fa si cu a si le a si le si lo cu DNA phun in oh DNA DNA in si ko mi cu zeidah a san mi cu a si ka ke ke biatam deuh bia kan van chim a si cu tuah lo tuah lo an tuah mi tuah hlei a hlei an tuah mi si hlei hluat thil si ko herh lo mi ti kho khi a si rua te khin ka hei rua ya. A si mete ma kha ti rua kha si ve ko sinan keimah tu cu pipu Laimi nih nunphung pakhat in chanthar ah ngei ko si kan ti ve si ah kan cun kan kokek sinak in kan rak ngeihmi nunphung kha si le nunphung lawng cu zulhphung kan ti ko lai cu pipu nan rak zulh bakmi si. Mah ca ruang khan inn lak i an neihmi fa hmanh zong cu dakaw an va tlenh cu mu phun thawh in. Le mah ca cun khi a biapi tuk an rak chiahmi ca ruangah khan tuni tiangah phun min kha kan hmen fawn peng ko rih tikah khan keimah kha cu kan tuah khawhmi thil sa ruangah ningcang deuh te tu in kan tuah la le kan nunphung ah cun Laimi kan sinak ah khan cang a cang khomi thil ah khan ka ruah. E cucaah khan tu ah khan a ṭha ko tiah ka ruahmi ka si. Tahchunnak ah tlangzam hna he pipu nunphung ah dawh ngaimi si caw khi inn kip sa va hleh va kah tik hna cun chunh ta te khuate ah cun tuah khawhmi si cu nain aa dawh tukmi nunzia si siannak in an rak tuahmi si ko nain ni na tuah awk ṭha ti lo cu. Hakha na ke tlang zam awk ṭha lo cu. Hakha khualipi ke tlang ka zam la te lo sia hmanh mu minung thong 30 leng an umnak ah khin sei sia zei dak na thah hau nga mu celh ding si lo. Nan pipu nih tlangzam kha an rak sunhsak tuk. Nan khuate deuh ah an rak tlawm lio an rak tuah khomi si nain mah zong kha nunphung dawh tuk si ko siannak an rak ngei an rak tuah khomi kha si ko natein tuni ah cun tuah ding ah khan keimah zong ka ruat ve ti lo zeicah prak khi practical in a kal khomi thil kha si ti lo. Le nain a cin tu i cin kan theih tu theih ding ah khan ka ruahmi ka si. E phun thawh kong cu hi ti ei chim so ahcun kei nih khan a ṭhatnak lan kei ruah piak la pipu i an nunphung chung le an zulhphung chungah mi te cu kan nunpi zong ah hin Khrihfa biaknak he zong hin aa kalh tuk lo a sual lo mu kan nunpi khawhmi zong si ko tiah ka ruah ca rong khai charmi pakhat ah kan hei si ve. Eh Ji biak nawl chim ning phun dang hna cun tuanphung i a chimmi lengmang na hi phun thaw i khuachia sin do rami si ti a ti ve cho le manak ah an va ngaih zuam sia kan cun khi khuang thlarit le ngun nu mu an umnak kong ama cha cun phun thaw he hi khuachia an rak nunpi hmasa mi si ti a khai ti la tuanphung ka va si cha ruang ka phun dang ka va si. Kei tu nih khan cun kan tuah khawhmi thil a si ko ti cu ka ruang ah khan. Phun min kong kha te min kong tiah khan nihin kan chanthar kan hei kan nunning hi hei zong hman lo pawngkam zong khan an um pah mi cu pana van nun lian na si nupi va nei lo fa va nei lo pana ke dawt ṭha hei si selaw dawt ṭha lian ti hna in khin an bunh men ko cu ti. Lian te lawng khi na nupi le na fa nih an hei lak cu ti. Ke cinza za thang kha an lak lem lo cu ti, an lakter lem lo le. Mah bantuk hna kha te zeitin dah nan hei ruah ve ning? Mi hi cu a ruah awk cu kan ei tuk lo nain pakhat Mirang min sak nawl ni nihin a kan an ram kan um ca ruang kha kan net mi ka si le mu. Lairam zong ah hin phun min ni kan hmang lo cu kanmah le min sak ning hoih ka va si ca ruang ah khan nain kan phun min kha kan i thei dih fawn. Min ah kan i sak lo nain kei cu mi cu phun ka si, kei cu mi cu phun si timi ka cu Laimi nih khan a theih in kan theih mi ka si. Kan min ah khan kan hmang lo le mi hi ka tu Mirang tu nih khan min hnu lei timi khin an neih ca ruangah kan te kan hei lak mi ka si ve le a bikin mah nawl khi bantuk khi si le a ṭhat ah khan cun phun min va hmen zong a ṭha ve ṭhiamṭhiam ko. Kan upa te nih ceih dingmi pakhat cu si le kan phun min cio kan hmang la timi zong ah khan Laimi nih cun hiti hin kan min hnu lei paoh ah pa le phun min kha kan hman lai ti ding kha kan hman ding ka si hnga. Le mah cu kan van hmin ding kan ti ding ah si cun Lai phung ning kan ti cun phun thaw ka pek hau ti ka soi cang hnga le va zul dawi hoi cang hnga. Le mah ca cun keimah hna nupi kan nei i Mirang style deuh phun thaw ka pe hnga lo le ka fale kha keimah lian min hna va hmen zong ka poi tuk lio pu le ca va thiang ngai ko hnga cu a phun si lo ti an ti na la. Mah te khan khi kan kong khi kai chim duhmi cu Mirang min zong zeitindah kan hman lai timi kong cu ceih dingmi ka si. Kan dihlak in Laimi paoh nih cun kan min hnu le cio ah hin kan phun min cio hmang usih, kan min papoh ah kan lang seh. Hmailei ah Laimi lakah hin hrinphun pa zeizat dah um timi kawlnak zong foi ngai khomi zong ka si. Cu min cio zoh khan. Le an hmanmi khi keimah zong mah phun min a hmangmi ka ṭha ngai ti cu ka ruah. Si tu nai ka na chim na cha cun hal kan hei duh ve mah kong ka hei hal duh ve mi cu atu phun min kha phun thawh kha Canara cu ti phun thawh um lo khan cun phun min kha i lak khawh si lo le nihin chan chan atu tu chan kan nun nang ah mino pawl le kan nun dan ah hin cun phun min kha kan buaipi lo hrimhrim. Le kan min tu kha a biapi deuh in kan tlaih kan ti ti mah kha si tikah khan mah a buaipi lomi ka cu phun thawh kha zei rel lo kha a foi ngai ti khin ka hei ruam he te maw. A buaipi lo zong ah khan ummi pakhat tu cu a min hmenmi nih khan ahcun nak nangmah hlawn ceu na hmen cu mu. Phun min kha zei biapi tuk nei che lem lo nang kha hlawn ceu kha Vun ruah tikah khan a sining kong kha dothlat hau cang cu. Zei ruang ah dah mah mei hlawn ceu hi khoika in dah zeitin dah a thok ni timi kha a konglam dothlat hau cang. Makha te khan zei bantuk ningcang tin dah hi hlawn ceu min hi a tinco ning si. Le tu ni tiang keimah nih ka hman ve ti ka cu a hmang tu nih khan ruah hau cang cu. A tuan bia la konglam kha theih hau ve ka ti duh bia. Makha vun dawi vun theih tikah khan cun Ya, khi oh tihin pei keimah nih hmailei bia hiti ko si lo mu hlawn ceu a va hmang ṭhan mi nih khan atu hnu kum 50 kum 100 hnu zongah khan hlawn ceu hi ka min ah um ve a ruang cu mah hlawn ceu ti cun cun rak si timi vun theihnak ding ah khan cun phun thawh in rak retnak a simi kha phun thawh peknak ruangah mah te khan cun an vun theih ka ṭha ngai ko hnga ti ka ruah le. Cu ah khan a min a phun hrin hmun kan sunsak lo zong ah khan a min te a hman cang tikah kha a min kha zei sullam dah si timi a theih ah khan cun fiang kho ko lai. Ati nihin na cu an hmang ti fawn lo cu kan hmang kan hmang tuk te lo Fom cu ma ka kan hman nak ding khan chim an hau. Mah ruang ah khin an hmang tuk ve ti lo ka khan cun phun thawh kha cu a va hla tuk cang cu te phun min hman kha ra um von banh kho lo cang ah khan cun phun thawh lei ka co hla ngai cang eh. Mah min zong kha sullam ka theih ding timi ka i chim hau. E mah ca khan keimah ka rom Laimi kan si tikah khan a bik in chanthar min saknak cu phun dang deuh ve sele. Pipu nih min an sak ahcun sunhsak mi ngei khan sak cu mu. Mah ca khan kan min zong kha sullam ngei ngai mi kha a si ca ruangah khan kha bantuk tiang zeitindah sullam a ngeih ning si ti kha kan phun min lila sungah khan phun min hna kha min kan hmen lengmang si ah kan cun a bik in kan min ah phun min a hmangmi hna nih kan cun min a sun zei bantuk dah sullam a ngeih timi ka dothlat chin ding si caah kei hna hi UN min ah khan kan rak ṭial lo tikah ka min Van Nun Lian Tap si mu kan phun min aa tel lo tikah khan kha phun min kong kha ka va buaipi lo tuk si va poi lem lo asinain hrin phun min a min aa hmangmi pa nih khan cun ni ka min hi zeidah sullam si timi ka ca hau kei nih khan cun Van Nun Lian timi sullam tiang ka ka buaipi khawh ani nih khan cun ti khan pahnih rong ka va buaipi hau cang ha cu Ah khan cun phun hnih in kan kal cang te lo si ha te. Si si ma ka ka si le. Na chim le chan kan min pekmi kha sullam ngei tian rak pek ciomi si cu te. Asinain nihin ahcun kan chim voi hra bangin Lai Laimi min hi auh har tuk. Auh har tuk ruangah Mirang min hmang ko si a timi hi kan tlawm ti lo. Yeah. Mi zawn ahcun kan pale zong khuaruahnak an i el ngai e. Lai min maw Mirang min maw ti khi si le kei hi Lai min deuh ah hin Lai tuanbia le nunphung zong ka ṭial tik khan Lai min deuh ah hin ka hrawm ngai ve ko. Hi te cun khi tampi cu kan hei thei lo man zongah lente aa celhmi khi ka zoh hna le ramdang ma zongah min chim hermi an tam tuk ve. An chim piak ko hna. Mi nih chuah cun makhaning bak in kan hman piak ko hna. Tahchunhnak ah vei ah Zlatan hna khi mu. Hei ruak man lo a min khi a rel a tial her ngai bak ding mi si cu. Sanain Mirang zong nih tikin tikan hei chim piak ve ko. Le kan mah zong khi kan si khawh ve ahcun kan min te khan a kan ti khawh piak ve ko lai ti khi ka ruah. Le kanmah Laimi tu zong zeitin dak ma si hnga zaangdam deuhnak deuh in kan kal le keimah tu cu Lai min te ka ṭhat cu ṭha ngai ko. Siseh, kan biaruahnak van kal thluahmah i sau kan ka thaw ngai. Nunphung kong ceih hi cu a nuam ngai ti khin ka hei ruah. Thei phu zong si, cun thei theih hrimhrim ding zong khi a si ka ti. Kan na nunpi lo tam hmanh ah maw khoika in kan rat kan chim bang ram thumnak kan phan cang i miphun tampi ha cawmi kan si tikah khoika in dah kan rat cun ka zei bantuk miphun dah kan si zei a tuahmi dah kan si ti kha cu van thei i a bikin atu lio bang ah hin cun zeidah kan tawn cuahmah kan miphun nih ti tiang khi mu van theih le van ban le van cawlcang kha har lio caan si. Bantuk caan hna i miphun le nunphung kong ti kan miphun kong na van ṭial tikah khin lung um tak ti kha na cauk kong he pehtlai in khan van nolh ṭhan ka duh i ka hin kan zohtu pawl sinah ti a donghnak phun in bia chim le cahnak maw le na cauk kong tam deuh dah kan chim la nangmah caan kan hei pek ta la. Vai biacah bantuk ti khan cun serious a tuan deuh te a tuan deuh kho mi zong ka si la. Sinain vei ah kanmah tu nih khin atu lio mino nih hin mu atu hi kan hruaitu te pawl zong nih khan a bik in Mirang biafang ṭheo kan van i hlan ta rih si ah khan cun nation building hna kan tuah lio si tikah tampi kha kan chimh ca ruangah khan cucaah cun kan miphun hi kan tuanbia cu tlamtling deuh le felfai deuh cun kan theih a hau. Cun kan pipu nunning zong cu biatak tein theih khawh tawk kan theih ve hau. Le mah mah nih khan tampi kha zei miphun dah ka si, zei bantuk sinak dah ka neih mu, zeidah kan miphun nih kan sunhsakmi timi khi cu tampi khi a kan theihter lai tiah ka ruah le mah caah khan cu bantuk i um khawhnak dingah khan a bik in kan nunphung le tuanbia he aa pehtlaimi cauk pawl khi vun sunhsak usih vun rel cu vun ceih cio usih law tampi zong kha si lo kan pale nih khin a kan ṭial piakmi khi caṭial a rak har tikah kut hna nan rak ṭial cu hnu ah khi seh hna nan rak cuk ti hrawnghrang mah kha sa ruang khan kan tuanbia thiamsang pawl le kan nunphung thiamsang pawl man nih khin minung pakhat nih cauk pahnih a kan chuahpiakmi khi ka hmu lo ding lo ka pelh lai lo tu tiang ah keimah ka rel khawhmi ahcun minung pakhat ukkhat cio lawng kha kan chuahpiak khawh e. Catluk in khi zei ka ti lai cu cauk hman zong kha a tam lo ca ruangah khan khawmhsua cio i rel cio i mah kha khan zeitindah atu lio hi miphun kan dirh liopi sa ruangah khan maw zeitindah kan dir zeitindah kan ser ti bantuk pawl ah khan kan sinak kong he pehtlai seh kan nunphung ding kong he pehtlai seh tampi kha ruahnak kha kan ngeihter lai mah kha kan zapi kan i hrawm khawhmi thil kha a kan chuahpi khawh lo mah nih khan tampi khi hmailei kan miphun ca ka ṭhatter ngai lai tiah ka ruah. Mah cun ca tampi kan rel deuh tikah khan kan lungput aa ong deuh. Mah ca cun kanmah ruahnak he aa kalhmi aa dangmi pawl um tik zongah khan aw simaw ti khin i theihthiamnak a tam deuh e. Mah ca cun a bik in kannih hi hrinphun kan tam lawng si lo khi pengtlang hoih te zong khin kan miphun hi a ṭeng vun ti vun chim kha dawh lo ngai nain a ṭeng bantuk hei ruat chung ko cu bantuk khi kan tam ngai tikah khan pakhat le pakhat kan kong khi tampi kan i theih a hau. Le mah mah hnu ah khan ya zapi kan i hrawmmi thil khi mu kan chuahpi khawh hnga le kei cu bikmi cu mah khakha kan kong le kan nunphung le kan tuanbia kong kha vun sunhsak u sila ṭhan in mah cun kan vun sunhsak tik belte tu khan ningcang tein Khrihfa zumnak he aa kalh lomi ka vun chuahpi u sila ṭha lai te kha kei sawm duhmi hna cu si. Kan ram tuk. A kan zohtu mipi vialte kha ka hen Vante Van Nun Lian nih a ṭialmi ti ka hen tu lio a zuar cuahmah mi si. Ka hen Lai tuanbia te cun ka le hi Lai miphun te tu hi a zuar cuahmah lio si. Norway ahcun a rak phurmi kha a dih cang, a dih cang i a duhmi um si ah khan cun Denmark khan cah khawh si cun an hmun dangdang zong ah khan banh khawh cio a si lai tiah ka zumh i amah lila zong ah khan a duhmi um ah khan cun hal khawh le cawk khawh si. A chim kan chim kan ceih bantukin kan miphun kong hi cu tampi kan theih a hau i cun kan tuanbia hi cu a hmun ding ah cun cauk chungah hin tampi kan ṭial le kan rel zong kha a herh ve tiah ka khan van chim le van nolh ṭhan ka duh i thazaang pek cio ding zong ah khan van in sawm hna kan duh kan duh hna le nihin kan biaruahnak hna kan ngai na kan len caah khan nan zapi cungah lunglawmnak tampi kan nei. Nan zapi tein chun ṭha mang ṭha rih.